Lakhain ko rapor ni Limemesi constituency ki parlo Kalioni alangroi akhoiputa ghat along Rensing Rongphar kaipho aphan along pen kachingkoi jok abai langalong thlochok Rensing Rongphar ke joki hola PWD sai hemlong service sai SA pen BLO si joklem donbom kedam tangpreni phai trok arni election commissioner pen kapin khara tengpen arta pharo isi pena ke ong atuma phan ICS certificate ki pido laso certificate ki thondam je aphan si Rensing Rongphar BLO borpung PS number 44 multiplicate pli along an humri dam det pen hem ka chewang hut por phai ki thomalong nili block arai Kalioni alangroi akhoiputa ghat along kaipho aphan pensi lang kapilo bonta lang ke the parpik pena jok lang angbong chitim chiralong aphan che pharle phiramat phan pen lang ke paratum bang ke thong kache thawa bang Rensing Rongphar la pen bike anta lang along flow lok bonta kopai ki meya jok monira bang ke jok lot lo bonta Rensing Rongphar bike bang ke lang along flow chok amat non pu anta long de detlo Rensing Rongphar bike color mate alir lake red black mate aker aki discover 135 bike number AS 0989175 henlo Rongphar sang hopen kachuning ripon ke bangso ghat along Karbiang Autonomous Council tumpen dolong selam pona sonte inglong ara raphan kijoy ke kijogwan dopo busi chuning ripon non nedak akhoiputa ghat along sido ne duty dam PS number 44 sar thetimung LP school long ningkan pharisira ningkan hini atumhan election commissioner ben si certificate na pido laso certificate ki pidan pen non ne nang siroi lo dak lang bang Kalioni lang bang thepi amat dak la pilo phana chi par long accident dalo ne bait bang ke dak la lang roi ang bong si do lang alo si do lo non ne ki ulai thang upai ta tin lo ne kapek me thanga apne le damli government duty sine ke dam konsta pini ke par par bom lo sta pini pa ke upai ke lang no ason man le ya ne bait bang ke lang alo si do pa lo lang alo si do Koilamati pen Samsung ingti Karbiang long live